Siin on mu projekt. Rahva! Sinust laupäeva teile kõigile! Nautige! Aga nüüd näitan ma teile, mis on minu projektis. Keha häälte projektis. Milline see on? Vaatame! Ma tegin väiksed trummid siia, mis kõlavad selliselt. Kõik on tehtud keha häältega, kas siis mingid patsud, mütsud, mida iganes, plaksud, mütsud, plaksud. Ja kui te tahate teada, kuidas täpselt see heli sündis, siis kirjutage mulle. Siis kasutasin veel passi. Tegin passi enda häälest lihtsalt. Tegin üks noodi ja panin selle lihtsalt hakkama. Edasi tuli siuke juba päris äge hääl. Ja veel on äge vocal chop. Mõtlesin, et tavalist vokaali ma ei kasuta, vaid teen midagi teistsugust. Ja see kõlab selliselt. See on pitch shiftitud alla oktavi ja nüüd see kõlab selliselt. Ja veel on tehtud selline üleminek. Kuulake seda üleminekut, kuulake. See on madal. See oleks nagu mingi lehma hääl, aga tegelikult see olen mina. Aga nüüd kohe, kas te olete valmis, siit tuleb minu lugu! Selle projekt on nüüd valmis ja tehtud. Loodame, et teile meeldis ja kohtume juba uuel nädalal, milleks me oleme valinud ka teema. Uue nädala teemaks valisime vokaal plus üks pill. Kuulete järgmisel nädalal lähemalt, mida see üks pill tähendab, aga ütleme nii, et see on ikkagi väga korralik väljakutse. Näeme juba teisipäeval. Piu!